نبدأ donc بالexercice الأولاني. Là, exercice 1. Alors, donc, je قال لنا l'année. Un condensateur plomb est formé par deux feuilles en aluminium de surface en regard. S est égal à 1 mètre carré. Un بعد, séparé par un isolant de permittivité relative epsilon, epsilon R, avec une relative epsilon R. D'accord? Je pense هذه هي l'absolu de permittivité epsilon. علاش؟ خاطر حاطين l'unité dans le système international اللي هي farad mètre moins 1 ماهيش باش تكون relative, donc c'est l'absolu خاطر relative ما عندهاش unité. D'accord? إذا كان جات relative ما يكتبلكش لهنا SI. D'accord? Et d'épaisseur E est égale à 0,1 mm. Calculer la capacité C du condensateur. Donc application directe للفورمule. شكون يذكرنا بالفورمule نتاع الكاباسيتي en fonction de SE et epsilon. Capacité est égale epsilon S sur E. صحيح. Fois S sur E. D'accord. Donc, application numérique. L'epsilon نتاعنا c'est 2 divisé par, تحسبها هذه عندها une certaine valeur, 2 divisé par 10 à la puissance 9 fois pi, et le pi هي 13,14. D'accord. Multiplié par S, c'est 1 mètre carré avec محاولة حاضرة. خليوها 1 divisé par E. E, c'est 0,1 millimètre. Millimètre, لازم تحولها للمètre. Donc, toi, les 0,1, 10 à la puissance moins 3. D'accord. معناها 1000 millimètres للمètre. On va multiplier par 10 à la puissance moins 3. D'accord. نقسموا على 1000 معناها. وتعمل الكالكول نتاعك. Donc, si tu vas faire le calcul, bien sûr, il y a 1, voilà. Si tu vas faire le calcul, باش تلقى الكاباسيتي 6,36 10 moins 6. 6,36 10 à la puissance moins 6 farad. Mais ensuite, on charge le condensateur à l'aide d'un générateur de courant. وقلنا نحن le générateur de courant هو générateur اللي خلينا l'intensité constante. L'intensité est égale à 1,8 microampères, c'est une intensité constante. On ferme le circuit à l'aide de l'interrupteur à l'instant pris comme origine des temps, t égale à 0. Représentez le schéma du montage qui permet de suivre l'évolution de la tension UAB au bord du condensateur. D'accord? معناها à quelle expérience اللي استعملنا معاها générateur de courant. D'accord? شنو نستحقوا donc بالنسبة للسيركوي هذايا؟ نستحقوا bien sûr le générateur de courant. هذا السامبول نتاعو. Voilà. شنو هي آخر؟ interrupteur si vous voulez. نستحقوا ان امبيرمتر باش نثبتوا في الفالور اللي يعطيه لنا فيها دونك الجينيراتور هذا la valeur de l'intensité. Donc un ampèremètre, le condensateur. Voilà. وشنو نستحقوا آخر؟ فولتمتر مسيو. فولتمتر صحيح. فولتمتر تحطوا له هنا en dérivation مع الكوندنساتور. D'accord. كنقولوا en dérivation معناها نقصدوا parallèle en parallèle. Voilà. D'accord. Donc هذايا l'ampèremètre وهذايا الفولتمتر وهذايا الانترربتور K. D'accord. وهذا الجينيراتور دو كورون اللي باش يعطينا اون انتنسيتي كونستانت. متفاهمين؟ باهي فما اليمون اكستيريور زاد في السيركوي. داكور مي هو خارج السيركوي. لك نستحقوه خاطر هو قال لك لهنا poursuivre l'évolution de la tension UAB en fonction de quoi? En fonction du temps. معناها UAB en fonction du temps. فهمتني؟ معناها autrement dit شنو هي الاليمون الاخر اللي نستحقوه؟ كرونومتر مسيو. كرونومتر. داكور هو اليمون خارج السيركوي مي ما يسالش نصوروه ان كرونومتر كيما هكا. داكوردو. Bien, هذا هو donc le montage. مادام صورنا le sens du courant électrique لهنا de préférence تكون يكون l'interrupteur مسكر circuit fermé. D'accord. Voilà. هذا هو الكيستيون. نتعداو بي تي بي. اش قال لنا؟ Déterminer la charge accumulée par l'armature positive du condensateur à t est égal à 20 secondes.
Hein? Comment répondre à cette question? C'est très simple. Donc, احنا عندنا l'intensité ici. عطانا الفالور نتاعها وهو مسيو طالب اش نخدموا الشارج. وي تفضل تفضل تفضل. نخدموا بالقاعدة اي اتيكال كي سور تي ونبدلوها تولي لنا خرجوا الكيو لبرا تولي لنا كيو اتيكال اي فوا تي. صحيت. شوفوا الأولاد، باش تلقى الميثود ما كلها هي إذا كنت تعلمت أنت كيفاش تلقى الميثود بور ريبوندر على اون كيستيون تبدأ أمورك واضحة. داكوردو. ديما حاول تلقى دي ريلاسيون ما بين الدوني وما بين المطلوب معناها il demande quoi la question. داكوردو. خاصة la demande معناها la question elle demande quoi. به تو كي نجيو نحلوا نحن الكيستيون هذا قال لك déterminer la charge Q accumulée par l'armature. دونك المطلوب لهنا شنو هي طالب الكيستيون؟ طالب الكيو لا شارج. اكيد لو فما دوني باش نخدم بيه الدوني هذايا ينجم تكون فالور، نجم تكون كورب، نجم تكون انديكاسيون بالكلام، يقول لك حاجه بالكلام انديكاسيون. داكوغ. وتعمل علاقه ما بين الدوني من اللي دوني هذوما وشنية هو طالب في الكيستيون. فهمتني؟ معناها اكيد لو فما فورمول ما بين اون انديكاسيون والا فالور اكسيتيرا وما بين هو الكيستيون شنو هي طالب بالضبط. فهمتني؟ تو لهنا شنو هما لي زانديكاسيون اللي عندي مثلا؟ عاطيني اي ايتيغال 1.8 ملي ميكرو امبير. دونك عندي فالور داكوغ اللي هي الاي كي تيغال 1.8 ميكرو امبير. توا كي نحطهم هذوما بجنب بعضهم الكيو اللي انا نلوج عليها والاي تشوف فماش فورمول بيناتهم هذوما. داكوغ. يبان تلقى كي ترجع للكور نتاعك تلقى الفورمول اللي هي اي تيغال كيو سور تي. فهمنا كيفاش نلقاو الميثود؟ ديما تحاول تلقاش ريلاسيون ما بين لي دوني كما قلنا فالور كورب انديكاسيون اكسيتيرا وما بين الكيستيون شنو هو طالب بالضبط، شنو يحبك تعمل بالضبط. داكوغ. فوالا هذه هي الحكايه. هاي دونك لقينا الفورمول نتاعنا بي تي بي اون ا I est égal à Q sur T. D'accord. Donc, احنا نحبوا Q est égal à I fois T. D'accord. واكيد باش يكون عاطيني لو طون زاد اذا كان باش نخدم بالفورمولا هذه. دونك الاي سي 1.8 ميكرو امبير، لازمنا نحولوها للامبير تولي 10 على بيسونس موان 6. داكور. نذكرك هنا 1 ميكرو امبير est égal 10 à la puissance moins 6 ampères. D'accord. Multiplié par le temps 20 secondes. هاي كنحاولها في السكوند امورها واضحه 20 secondes. Donc le Q égale à quoi؟ إذا كنت تعمل الكالكول تلقاها 36 10 à la puissance moins 6 puisque c'est une charge donc l'unité c'est coulombe. D'accord. Voilà. Hein. La question suivante. Oui, تفضل. Question. Est-ce qu'il y a une question? C'est bon normalement. Hein. نتعداو donc les deuxièmes questions. Plutôt petit c. Déterminer la tension UAB aux bornes du condensateur à t égale à 20 secondes. D'accord. Donc la tension en fonction du temps. فماش relation ما بين التنسيون والطون. D'accord. Bon. شنو نعرف هنا؟ نعرف اللي Q est égal à C fois UC. D'accord. وال Q هذه زادة هي I fois T. هكا ولا؟ Donc I fois T. Donc la capacité c'est déjà calculé عندي منها الI عندي منها و le temps زادة كيف عندي. Donc je peux tirer le UC. Donc UC est égal à quoi? I fois T divisé par C. I fois T divisé par C. D'accord. Donc application numérique 120 plutôt 1,8 10 à la puissance moins 6 multiplié par 20 le temps ou la capacité اللي عملنا لها الكالكول 6,36 10 moins 6 6,36 10 moins 6. D'accord. تعمل الكالكول نتاعك. Si tu vas faire le calcul باش تلقى 5,6 volts. Donc UAB وقال UAB égale
5,6 فولت. فوالا غنتبعوه هو قال يو ا بي. فماشي نوتر ميثود تبريفو. فماشي نوتر ميثود. فما اون دوزيام ميثود اسهل شوي. دوزيام ميثود فماش relation ما بين الشارج ولا tension. Bien sûr, فما. D'accord. Le Q est égal à C fois UAB. Et il y a UC. Donc, directement, UAB est égal à Q sur C. D'accord. Donc, كيف كيف إذا كان تعمل الكالكول هنا تلقى 5,6 فولت aussi. D'accord. Voilà. Donc, إذا كان فما حاجة مش واضحة اسأل سؤالكم. داكور. اسأل سؤال. فما حتى بروبليم. بون توا احنا قاعدين كيما تلاحظ قاعدين نبداو بشوي بشوي. داكور. بشوي بشوي. هاي دونك قاعدين نطبقوا في لي فورمول نتاعنا اللي قلناهم في الكور ديريكتومون ابليكاسيون ديريكت لي فورمول. دونك troisièmement un condensateur chargé est assimilé à un petit réservoir d'énergie. معناه كي قال لك كي يبدا الكوندنساتور مشارجي هو عباره على خزان ريزيرفوار d'énergie électrique bien sûr. De quel type d'énergie s'agit-il? هاني جاوبت ديجا. دونك شنو هي الفورم d'énergie stockée par le condensateur? إلكتريك monsieur ولا صحيح إلكتروستاتيك. صحيح. Donc il s'agit d'une énergie électrique ولا électrostatique. ودابري فو ترى نحبسوا شويه مع كلمه الكتروستاتيك. بالله الاولاد ملاحظه. ريتو كي تبداو تقراو في المواد العلميه سيونس مات تكنيك انفورماتيك ورد بالك كي تسمع حاجه جديده ما تقفش عليها. ما تطلبش من الاستاذ مثلا يفسرها لك. مثلا يجي نقفوا على الكتروستاتيك. ايش معناها الكتروستاتيك؟ شكون ينجم يفسرها لي؟ توا الكتريك هذا ça provient de tout ce qui est en relation avec l'électron. D'accord. Un courant électrique, un ensemble d'électrons qui circulent dans un circuit. Mais je معناها électrostatique. ايش معناها électrostatique؟ ترى هيجي نقسموا الكلمة في زوز. داكوردو. دونك جا فيها ناخذ كلمة إلكترو صحيت إلكترو. جاي كيف إلكتريك أم ستاتيك. صحيت إلكترو معناها ça provient de quoi؟ De l'électron. هكا ولا؟ De l'électron. أما نجيو لهنا كلمة ستاتيك. حاجة ستاتيك ايش معناها في الفرنسي؟ حاجة ستاتيك معناها حاجة أوروبو. أوروبو معناها حاجة ما تتحركش. فهمتني؟ quelque chose qui est au repos. Donc نربطوا نحن الكلمتين مع بعضهم. Des électrons qui sont au repos. معناها autrement dit des charges qui sont au repos. معناها autrement dit إذا كان عندي أنا condensateur. Regardez. condensateur كيما هكا محطوط في circuit. Donc إذا كان les électrons proviennent de cet côté. معناها إذا كان فما accumulation des électrons في الارماتور هذه لي زيليكترون هذوما راهم ما يتحركوش. فهمتني؟ معناها الفيتاس نتاعهم الفيتاس دو شاك الكترون ايت ايغال 0 متر سكوند موان 1. فهمنا علاش نقولوا اللي لينيرجي ستوكي سي اون انرجي الكتروستاتيك؟ على خاطر لي زيليكترون اكيمولي سي في الارماتور ما همش قاعدين يتحركوا ما همش قاعدين يعملوا في موفمون لهنا في الارماتور. فهمت؟ دونك هذاك اش معناها الكتروستاتيك. باهي. Donc, il s'agit d'une énergie électrique ou électrostatique. B. نمشيو للكيستيون اللي بعدها. l'énergie emmagasinée par le condensateur au bout d'une durée T est notée EC en fonction du temps. Bon, مش سؤال هذا juste indication. فهمتني؟ قال لك راهو l'énergie notation نتاعها EC. La tension maximale indiquée sur le boîtier du condensateur est EC max est égale à 50 volts. شنو سميناها في الكورة هذه EC max؟ كان تذكر عندها اسم. هو هنا سماها تونسيون ماكسيمال. عندها زوز تونسيون دو اسامي. سيرفيس مسيو. صحيت. نسميوها زاد تونسيون دو سيرفيس وعندها اسم اخر تونسيون نومينال. لا تونسيون نومينال. وما تتسماش لا تونسيون دو كلاكاج. راهو ما نخلطوش قلنا لا تونسيون دو سيرفيس وحدها وتونسيون دو كلاكاج وحدها. تونسيون دو كلاكاج سي انكونو معناها اوترومون دي تونسيون اللي ترشق فيها الكوندنساتور. انت تو مثلا كي باش تحط الكوندنساتور في السيركوي وتعطيه 50 فولت مش بالضروره يترشق.
فهمتني؟ حتى كي تفوت 50 فولت تعطيه 51 52 تولي تدخل في الريسك غادي، ريسك دو كلاكاج. داكور. اما التونسيون دو كلاكاج ما تعرفش عليها وقتاش. فهمت؟ سي انكونو. Quelle est la valeur de l'énergie maximale que peut accumuler ce condensateur؟ أي نخدموا بنفس اللوجيك. عندي indication valeur. داكور. المطلوب مني l'énergie maximale. داكور. دونك اكيد فما ريلاسيون ما بين او سي ماكس الانرجي ماكسيمال والاو سي ماكس هذه والاو سي ماكس ما بين الانرجي والتونسيون. دونك شنو هي الفورمول اللي تربط الانرجي بالتونسيون؟ هي تفضل تفضل تفضل. سي ان دومي سي يعني كاباسيتي فوا يو سي كاري. صحيت. دونك اون باش نمشيو بشويه نحن. اون يو سي est égal à ان دومي سي فوا يو سي au carré. هذه في نامبورت كال انستون تنجم تطبقها، لكن نحن حاجتنا بالانرجي ماكسيمال. داكور. Donc, pour UC est égal à UC max، إذا كان حاجتنا بالإنرجي ماكسيمال لازم التنسيون هذه تكون ماكسيمال. دونك il faut que UC تكون UC max وتبدلهم في الفورمول. دونك تولي UC max est égal à 1 demi C fois UC max en majuscule comme ça. D'accord. بون انا اللي خدمته هذايا ماهوش ضروري معناها انت تكتبه، معناها جست احنا قاعدين نخدموا بديتاي اكثر، معناها نحب نوضح لك. داكوغ. اما انت كان تكتب اللينيه هذه بركه وتعمل ابليكاسيون نوميريك ما فما حتى بروبليم. داكوردو. ابليكاسيون نوميريك او سي ماكس est égal à 1 demi C. قلنا c'est combien 6 36 10 moins 6 6 36 10 moins 6 والاو سي ماكس 50 لكن ما تنساش تهزها او كاري 50 او كاري. داكوغ. دونك اذا كان نعملوا الكالكول توا نلقاو اللي الانرجي هذه تساوي 7,95 10 à la puissance moins 3 وما ننساوش l'unité joule J majuscule. Voilà. Hein? Donc la dernière question, quelle est la durée maximale de la charge؟ معناها قداش بقى الكوندنساتور هذا يتشارجا pour atteindre UC max باش يوصل لليو سي ماكس. فهمتني؟ اذا كان ذكرك بالكورب لهنا نتاع UC en fonction du temps. D'accord? Avec un générateur de courant مش قلنا c'est un segment de droite linéaire معناها الكورب تبدا elle augmente linéairement هكا en fonction du temps. D'accord? Donc فما valeur maximale. Donc d'après notre exercice la valeur maximale هذه كي تعمل la projection à l'axe des ordonnées باش تلقاها 50. معناها يقابلها durée maximale. إذا كان هذه UC max donc l'abscisse correspondante هي T max la durée maximale ولا delta T max comme vous voulez. فاهمين؟ دونك لازمنا نلوجوا توا ريلاسيون ما بين اليو سي ماكس والتي ماكس. داكوغ. ديجا الريلاسيون خدمنا بها نحن. داكوردو. وين كان ترجع ليكزيرسيس لهنا هاي ريغاردي شفتها يو ا بي اللي هي يو سي لا تونسيون بورن دو كوندنساتور اي فوا تي سور سي. اذا كان اليو سي تولي يو سي ماكس معناها قاعد باش تلوج على تي ماكس. داكوغ. دونك نكتبوها هذيك ولا نعاودوا نفس الديمارش. فهمنا؟ تابع معي. دونك نقولوا له انا اللي كيو هي سي فوا يو سي والكيو زاد هي اي فوا تي. داكوغ. دونك يو سي en fonction du temps comment elle s'écrit est égal à i fois t sur c. داكوغ. وكي نحب نخرج le temps aussi le temps يولي en fonction de uc est égal à c fois uc divisé par i. توا اللي حاجتي بها انا هي الفورمول هذه خاطر هو قال لي المطلوب مني هو la durée maximale. D'accord? Donc pour UC égale à UC max معناها le temps يولي T max. Donc الفورمول هذه كيفاش تولي تكتب تولي T max est égal à C fois UC max divisé par I. D'accord? نعملوا application numérique
6,36 la capacité 10 à la puissance moins 6 multiplié par UC max اللي هي 50 فولت ونقسموها على الإي اللي هي 1,8 microampères 1,8 10 à la puissance moins 6 voilà. Donc si tu vas faire le calcul باش تلقى T max est égal 176,6 176,6 secondes. معناها إذا كنت تحب تاخذ فكرة قداش من دقيقة تقسمها على 60 و T max تساوي 2,94 minutes. معناها autrement dit الكوندنساتور هذايا يوصل للتونسيون ماكسيمال من بعد ابوبري 3 مينوت بعد 3 دقائق يوصل للتونسيون ماكسيمال. توا لا كيسيون كي سوبوز اذا كان نخليو معناها السيركوي فيرمي من بعد 3 دقائق تدخل في الزون دو كلاكاج والكوندنساتور ينجم يترشق لك. فهمت اش قاعد نقول؟ ريغاردي دونك هذه الفارياسيون تاع اليو سي en fonction du temps. D'accord, ما هي elle augmente linéairement والفالور ليميت نتاعي هي 50 فولت. داكور شي قابلها لهنا دابري ليكزارسيس نتاعنا 50 فولت تقابلها ابوبري 3 مينوت معناها 2,94 مينوت. داكوردو هي سوبوزون انت السيركوي خليته فيرمي معناها الكوندنساتور باش يكمل يتشارج لهنا تدخل في الزون انترديت. داكور دونك ابارتير من الانستون هذايا تولي تدخل في زون انترديت لازم تحل السيركوي غاديكا سينون تدخل في الريسك. دونك الزون هذه كلها نتاع ريسك معناها اذا كان التونسيون تواصل الوغمونت داكور ينجم في اون سيغتان فالور لهنا من لي طونسيون هذوما ينجم الكوندنساتور يترشق لك. داكوردو معناها اوترومون دي كي نوصلوا ابوبري 3 مينوت لازمنا نحلوا السيركوي. سي كلير ولا حتى قبل 3 minutes. Voilà donc. Est-ce que vous avez des questions avant de passer à l'exercice suivant? Donc, exercice 2. Monsieur, Oui. monsieur, من الأول كان ترجع الإكزرسيس من الأول اي في الكونسنتراسيون تقصد الكاباسيتي. في الكاباسيتي كنا كونسنتراسيون. اي هذا monsieur ما هو عندنا شو اسمه خدمنا بالسيرفاس هذيك 1 متر كاري اي شو نخليها ما نبدلو 1 متر كاري يعني نخدموا بالمتر كاري نبدلوهاش متر ولا موضوع لا لا هي المساحة بالمتر كاري فهمتني. المساحة يعني طول نخدموا في بها هكاك. هي المساحة طول في عرض الطول بالمتر والعرض بالمتر الريزلتا يكون متر كاري فهمتني. اي فهمت مسيو. فوالا هي ديجا محاولة حاضرة 1 متر كاري فهمتني. اي مسيو فهمتك. اما في دوتر زيكزارسيس ينجم يعطيك مثلا يقول لك مثلا اكزومبل يقول لك نكتبوا اللوطه لهنا يقول لك السيرفاس سي 0.5 سنتيمتر كاري. انت لهنا ما تنجمش تخدم بالسنتيمتر كاري لازم تحولها بدلو للمتر بالمتر كاري. كاري. اي كيفاش تحول توا انت تعرف اللي 1 سنتيمتر يساوي 10 على بيسونس موان 2 متر تقسم على 100 بالنسبه للسنتيمتر. اما انت عندك 1 سنتيمتر كاري دونك 1 سنتيمتر كاري تهز كل شيء وكاري ولي 10 على بيسونس موان 2 au carré تولي 10 على بيسونس موان 4 متر au carré. فهمتني معناها من السنتيمتر كاري للمتر كاري il faut multiplier par 10 à la puissance moins 4. متفاهمين؟ اي مسيو. باهي واذا كان عاطيني مثلا السيرفاس نقولوا نحن 0.3 مليمتر كاري مليمتر كاري كيف ال 1 مليمتر est égal à 10 à la puissance moins 3 mètres كي حاجتك انت بالمليمتر كاري en fonction du mètre carré donc تهزها au carré الكل l'équation تولي 1 مليمتر كاري 10 à la puissance moins 3 au carré تولي 10 à la puissance moins 6 d'accord fois mètre carré معناها au final oui تفضل 10 على puissance moins 9. لا هي moins 6 3 fois 2 شوف 10 à la puissance moins fois 3 2. هك au carré donc c'est 3 fois 2 فهمتني اي مسيو. voilà mais là comme centimètre carré للمتر carré 10 moins 4 من المليمتر carré للمتر carré 10 moins 6. نتعداو للexercice suivant.
Donc, l'exercice 2. Bien. Donc, un condensateur complètement déchargé est inséré dans un circuit électrique comme l'indique la figure A ci-dessous. Une étude expérimentale appropriée a permis d'obtenir la courbe de la figure B, de Q en fonction de UC, traduisant la variation de Q en fonction de UC, appliquée à ce banc. Bon, نفس التجربة pratiquement. La charge du condensateur avec un générateur de courant تحصلنا على un segment de droite linéaire. D'accord? Quel est le type de la source, voilà, de source électrique utilisée dans cette expérience? Quelle est la relation alors peut-on écrire entre l'intensité I, le temps et la charge? Des questions classiques donc. Hein. نبدأ. 1A. قال لك شنو هي التيب نتاع السورس الكتريك؟ يحكي لك على الجينيراتور، شنو نوع الجينيراتور معناه؟ Donc il s'agit d'un générateur. شنو النوع نتاعو؟ de tension, de courant, GBF. شنو هي السيمبول هذا de دو quel? كورون سي De دو courant. كورون يعطيك الصح. De courant. Il سي s'agit. اسمه هكا جينيراتور دو كورون. صحيح générateur de courant, voilà. Comme un générateur de tension, comme un générateur de courant. D'accord? Générateur de tension a une tension constante, mais l'intensité تنجم تكون constante كما تنجم تكون variable. Ou générateur de courant, il maintient dans le circuit électrique une intensité constante. معناها أي dipôle تزيدوا في السيركوي ديما تبقى نفس الانتنسيتي. فهمتني؟ اي سي. Ben, quelle relation alors peut-on écrire entre l'intensité du courant I, le temps et la charge? Donc la relation c'est I égale à quoi? كي سور تي. Q sur T. D'accord? Voilà. La question suivante. En exploitant le graphe de la figure B, déterminer la capacité C du condensateur utilisé. غادي نعاودوا في الكور الولاد. D'accord? Donc نقولوا له لهنا اللي la courbe tracée نعملوا interprétation صغيرة للكورب. La courbe tracée est un segment de droite linéaire. La courbe tracée est un segment de droite linéaire d'équation. Le Q est égal à A fois UC. وقلنا نحن اللي ال A هذيك c'est la pente. نعملوا الكالكول تاع البونت. A égale à delta Q sur delta UC. Donc, QB مثلا moins QA divisé par UB moins UA. نمشيو للجراف نتاعنا. بون ريت تو مثلا البوان A تنجم تحطها انت في الاوريجين نتاع الروبير بويسكو سي اون دروات لينيير. دونك تحطها A معناها دو كوردوني 0 0 ل A. ومن بعد البي تختار اي بوان، تختار البوان هذه، تختار البوان هذه كون فولي. مي ديما دو بريفيرونس في الكالكول نتاع البونت نبعدوا لي بوان على بعضهم. فهمتني؟ معناها مش كي اخترت انت البوان الاولانيه لهنا تختار بعدها البوان الثاني، لا بعد شويه تاخذ حتى هذه باغ اكزومبل البي. دونك البي غادي الكوردوني يو بي لابسيس سي 30 فولت واللوردوني 15 ميكرو كولوم. ديما نحلوا علينا لهنا في لي زاكس اش عندي غادي كولومب ولا ميكرو كولومب. لهنا فولت ما يقلقش، ما عندي حتى تحويل. دونك بالنسبه للكيو بي سي 15 10 à la puissance moins 6 كولومب. توا نعمل الكالكول نتاعي. دونك كيو بي 15 قلنا 10 à la puissance moins 6. Le QA باش ناخذوها 0 moins 0 divisé par UB 30 volts moins 0 aussi. ونعمل الكالكول نتاعي. ما تستحقش كالكولاتريس هذه. 15 على 30 0.5 هكا ولا 0.5 10 moins 6. Donc c'est 0.5 10 à la puissance moins 6 l'unité coulomb volt moins 1. D'accord? On continue. Tu as l'équation numérique. Donc on a le Q est égal à 0,5 10 à la puissance moins 6 UC. D'accord? Avec l'équation numérique.
لكن انا نعرف زاد ريلاسيون في الكور نتاعي اللي كيو هي سي فوا يو سي. داكوغ. دونك بار ايدونتيفيكاسيون الكيو هاي موجوده في الزوز واليو سي موجوده زاده في الزوز. داكوغ. ما لا سي ما تنجم تاخذ كان الفالور هذه. سي كلير. دونك بار identification des deux équations. Donc, C, capacité, c'est 0,5, 10 à la puissance moins 6 farad. فهمنا؟ C'est clair? Est-ce que vous avez des questions? Oui. ما مش سؤال. On continue. Hein? La question c'est, le condensateur est plan dont les armatures sont rectangulaires de surface S. Chacune est séparée par le vide, par une distance E est égale à 0,2 mm. Déterminer la surface S des armatures du condensateur. شوف مادام يحكي لك لهنا على السيرفاس والإبيسور والبيرميتيفيتي دونك أكيد فما فورمول واحدة باش نجمو نخدمو بها لهنا داكوغ اللي هي الفورمول تاع الكاباسيتي اون فونكسيون دو سي بارامتر. بون لهنا باش نستحقوا بيان سور الفالور نتاع البيرميتيفيتي دو فيد اللي هي هذيا. داكوغ. دونك هو لهنا طالب السيرفاس دونك نكتبوا الفورمول نتاعنا سي تيغال ابسيلون epsilon 0 puisque il s'agit de vide multiplié par S divisé par E. هو حاجته بالsurface. Donc, la surface fois epsilon 0 est égale à E fois C. Mais la surface est égale à E fois C sur epsilon 0. Bon, je vais تكتب epsilon 0. La permittivité du vide. D'accord. تعمل الكالكول. Donc, E 0,2 mm. ما نخليهاش هكاك نحولها للمتر. D'accord. Toi les 0,2 10 à la puissance moins 3 multiplié par la capacité. La capacité لقيناها لهنا 0,5 10 moins 6 0,5 10 à la puissance moins 6 نقسموها على permittivité du vide اللي هي 8,85 10 moins 12 8,85 10 à la puissance moins 12. D'accord. Hop, تاخذ الكالكولاتريس نتاعك وتعمل الكالكول. Donc la surface تلقاها 11,29 mètres carrés. Voilà, donc application directe. On continue. B. Petit D, ici, déterminer l'énergie électrique stockée dans le condensateur lorsqu'il est soumis à une tension UC est égale à 25 volts. ما قال لك اعطيني l'énergie إذا كانت tension 25 volts. Donc c'est sûr, فما relation ما بين l'UC aux tensions, c'est 1 demi C fois UC au carré. نعوضوا donc بالارقام c'est 1 demi C ما قلنا 0,5 10 à la puissance moins 6 ou l'UC هي 25 volts donc c'est 25 au carré. D'accord. Donc نعملوا الكالكول نتاعنا. D'accord. تلقاها هذه 156,25 10 à la puissance moins 6 joules. Voilà. Ah, il y a l'OLED, fameuse question. Normalement, c'est bon, hein? Ah, et deuxièmement, petit a, quel sera I de la source si UC est égal à 25 volts et atteinte à l'instant T1 est égal à 5 minutes à partir de l'instant origine T0 de fermeture de l'interrupteur K. قال لك قداش تنجم تكون الفالور نتاع l'intensité I délivrée par le générateur de courant إذا كان التونسيون هذه وصلنا لها من بعد 5 دقائق. 25 فولت وصل لها الكوندنساتور بعد 5 دقائق. دونك شنو نجمو نكتبوا لهنا؟ باش نخدموا بالقاعده نتاع اي تيغال كيو سير تي. صحيت. دونك الاي est égal à Q sur T. صحيح. ومن بعد نبدلوا الكيو تولي كاباسيتي فوا يو سي. صحيت. سور divisé par le temps. Voilà, هذاك هي الحكايه. دونك I est égal à C اللي هي 0,5 10 à la puissance moins 6
multiplié UC, c'est 25, divisé par le temps 5 minutes, لازم نحولوا للسكوند ما نخليوهاش بالمينوت باش l'intensité تجينا بالاmpère. Donc 5 minutes multiplié par 60 secondes باش تحولها الكل للسكوند les 300. Donc l'intensité délivrée par ce générateur de courant, c'est 0,041 10 à la puissance moins 6 ampères. On a 0,041 micro-ampères. Voilà. B, donc on continue. On continue. La question suivante. À quel instant T2 y a-t-il risque? À quel instant T2 y a-t-il risque de claquage du condensateur, sachant que la tension nominale, donc c'est de la tension de service, la tension nominale de ce condensateur est 32 volts. معناها وقتاش ندخلوا في الريسك؟ القاعدة اي اعطيني الكونديسيون. E est égal Q sur T est égal C fois UC sur T. معناها انت تحب تطلع الانستون كيكا. نحب طلع تي ونخرج تي برا. تري بيان تري بيان تري بيان. مي نحن باش نخدموا بالكونديسيون بالانيغاليتي معناها فهمت؟ معناها وقتاش يبدا عندي ريسك؟ دونك إليا ركز معايا إليا ريسك de claquage pour le condensateur si l'UC au borne du condensateur تفوت وإلا égal à tension maximale 32. معناها l'UC تكون supérieur ou égal UC max اللي هي قلنا 32. فاهمين؟ باه توا لازمني فورمول فيها الوقت. أنا هي الفورمول اللي فيها الوقت هي UC en fonction du temps. احنا نعرفوا اللي I est égal à Q sur T qui est égal à C fois UC sur T. Donc l'UC est en fonction du temps. كيفاش باش نكتبها؟ donc تولي I fois T sur C. d'accord؟ واضح الباساج من هنا لهنا؟ دونك معناها اليو سي هذه الموجوده في الانيغاليتي هذه باش نعوضها بالاكسبرسيون هذه نتاعها pour faire apparaître le temps. donc تولي I fois T divisé par C لازمها تكون supérieur ou égal UC max. هكا ونخرج الطون تو معناها سي نضربها في اليو سي ماكس تولي I fois T supérieur ou égal C fois UC max. ومن بعد نقسم على الإي معناها T لازمها supérieur ou égal à C fois UC max divisé par I. فهمتني؟ معناها لازم الطون ما يفوتش الفالور هذه اللي باش تحسبها انت تو. d'accord donc T لازمها تكون supérieur ou égal 0,5 10 à la puissance moins 6 multiplié par 32 la tension maximale divisé par I اللي حسبناها نحن ديجا هذيك 0,041 10 moins 6 0,041 10 à la puissance moins 6 تعمل الكالكول تلقى T لازمها ما تفوتش 390,24 secondes. Mais là, à partir de quel instant T2 ندخل في الريسك؟ Il y a un risque. Pour l'égalité, d'accord? C'est la valeur limite, d'accord? Donc c'est égal, معناها في عود supérieur ou égal تولي égal فهمتني؟ égal 390,24 secondes. كي تحب تاخذ فكرة قداش من مينوت تقسمها على 60 تلقاها 6,5 minutes. Voilà. Est-ce que c'est clair ou non? Sinon, je peux répéter. نجم نعاودو. هاي نعاودوها رابيدمون هذه اورالمون. هاي نعاودوها. خلينا نقراو الكيسيون مرة أخرى. قال لك à quel instant T2 y a-t-il risque de claquage du condensateur? D'accord? Sachant que la tension nominale est 32 volts. معناها وقتاش ندخلوا في الريسك؟ كان نرجعوا لك الكورب اللي صورناه تاع اليو سي en fonction du temps. قلنا la droite, ou plutôt la courbe, c'est un segment de droite linéaire. Ou femme zone de claquage, zone de risque. لهنا. فهمتني؟ هو عطيك هذايا. La tension de service هي 32 volts. قال لك لو وجلي على l'instant
T2 à partir de cet instant ندخلوا في الزون نتاع الريسك. فهمتني؟ انت كنت نجم تطبق الفورمول هذه ديريكتومون اكسيتيرا وتلقى تي 2 ليه؟ لكن نحن نحبوا نخدموها بالكونديسيون هذه بالانيغاليتي. نقولوا إليا ريسك وقتاش عندي الريسك ندخلوا في الريسك اذا كان الاو سي تفوت الاو سي ماكس. معناها اوترومون دي اذا كان نفوتوا 32 فولت لهنا ندخلوا في الريسك. هذاك اش كتبت انا. اذا كان الاو سي تولي سوبيريور او ايغال ا او سي ماكس. باهي الاو سي ماكس هذه ما عندك ما تعمل لها خاطرها اون فالور كونستونت اللي هي 32 فولت ما عندك ما تحول فيها. هذه الفاريابل اون فونكسيون دو كوا اون فونكسيون دو طون. وهذه العلاقه اللي تربط الاو سي بالوقت. يو سي تيغال اي فوا تي سور سي. دونك تولي تنحي الاو سي وتعوضها بالاكسبرسيون هذه. هذاك اش عملنا. دونك اي فوا تي سور سي سوبيريور او ايغال او سي ماكس. هزينا السي لهنا ولات اي فوا تي سوبيريور او ايغال سي فوا او سي ماكس. ومن بعد قسمنا على الاي جبنا الاي لوتا هكا داكوغ. تحصلنا دونك على التون كي تيغال سوبيريور ايغال سي فوا او سي ماكس ديفيزي بار اي. عملنا ابليكاسيون نوميريك لقينا اللي لازمنا ما نفوتوش 390,24 سكوند اللي هي ابوبري 6,5 minutes. معناها l'instant limite T2 هي l'égalité. D'accord? Donc c'est 390,24 secondes. C'est clair normalement. D'accord? نتعداو جو بونس هذا هو l'exercice. نتعداو دونك l'exercice اللي من بعده نخدموا ال4 خاطر سهل زاد ال4. Donc l'exercice 4. Ben. Donc, un condensateur de capacité C est chargé à l'aide d'un générateur de courant débitant un courant électrique d'intensité constante I est égal à 0,025 mA. La tension de claquage de ce condensateur est U est égal à 50 volts. قلت لك ساعات فما des exercices خلطوا شويه ما بين tension de claquage ou tension de service. Donc normalement يكتب لنا tension de service ولا tension maximale. D'accord? Un dispositif approprié a permis de tracer la courbe représentant l'évolution de l'énergie électrique EC en fonction du carré du temps. Donc, le courbe المصورة هنا courbe نتاع énergie en fonction de T au carré. Donc, EC en fonction de T au carré. Ben, établir l'expression de l'énergie électrique EC emmagasinée par le condensateur en fonction de C, I et T. احنا شنو نعرفوا؟ نحن نعرف ما قلنا 3 ريلاسيون بالنسبة للإنرجي. داكوغ باش ناخذوا واحدة منها ونخدموا بها. خلينا نكتبهم لك ثلاثة نحن اللي قريناهم في الكور. EC est égal à 1 demi C fois UC au carré. ou est égal aussi 1 demi Q au carré sur C qui est égal aussi 1 demi Q fois UC. تقول لي أنا هي اللي باش نبدا بها أنا هي اللي باش نخدم بها. داكوغ شوف أنت السيتوياسيون تاع l'exercice. شوف السيتوياسيون تاع l'exercice. دونك لهنا قال لك UC en fonction de carré du temps. بالنسبة للكورب UC en fonction du carré du temps. معناها autrement dit أنا هي الريلاسيون اللي فيها كاري الأولى ولا الثانية ولا الثالث. مش هي الاولى والثانيه، اما الاكثريه باش نخدموا بالثاني خاطر نجم نخرجوا منها الطون. صحيت. ما دام الكاري موجود في الاولى والثانيه هذه اليميني واضحه على الاخر. باهي توا قال لي اللي الانرجي هذه سورا اكسبريمي اون فونكسيون دو طون اي فونكسيون دو اي اوسي. انا هي ريلاسيون اللي تنجم تعطيني الاي والطون رابيدمون. الاولى ولا الثانيه؟ ثانية. الثانيه يعطيك الصحه. الثانيه معناها هذه اليميني. علاش الثانيه؟ على خاطر الكيو تيقال اي فوا تي. هكا هو معناها انت باش تعوض الكيو بار اي فوا تي لهنا تجيك الريلاسيون ديريكتومون. فهمنا كيفاش نخمو كيفاش نعملوا ديمارش. فوالا ما عرفنا توا انا هي الفورمول باش نخدموا بها. نقولوا له يو سي est égal à 1 demi Q au carré sur C. Or on a Q est égal à I fois T. ونعوضوها غادي تولي يو سي est égal à 1 demi et le Q au carré تولي I au carré T au carré. I au carré T au carré divisé par C. نجموا نحسنوا فيها شويه في l'écriture. تولي يو سي نخليو T au carré وحدها خاطر هي مصوره en fonction de T au carré. تولي I au carré sur 2C fois T au carré. Voilà donc la relation.
باهي نتعداو trouver la valeur de la capacité C du condensateur. توا اذا كان فهمت انت الكونتكست نتاع الاكزرسيس كيفاش يحبك تخدم معناها انت طلعت اكسبرسيون تيوريك، هذه تيوريك، لا استعملت لا كورب لا اكسبيريونس لا حتى شيء. توا باش تستعمل الكورب باش تطلع اون ريلاسيون ماتيماتيك، اون ريلاسيون نوميريك ما بين الاو سي والتي او كاري، باش تقول له راهو سي ان سيغمون دو دروات لينيير اكسيتيرا، والايكواسيون نتاعو او سي تيغال ا فوا تي او كاري، وتمشي تعمل الكالكول نتاع الا، داكوغ، تلقى ريلاسيون نوميريك، ومن بعد تقارن الريلاسيون نوميريك هذيك بالريلاسيون تيوريك وتعمل ايدونتيفيكاسيون تطلع لك السي شنو تمثل بالضبط. فهمنا توا الخدمه كيفاش؟ هاي دونك deuxièmement نقولوا له اللي la courbe de EC en fonction de t au carré est un segment de droite linéaire. Est un segment de droite linéaire d'équation EC est égal à fois t au carré. ونجيو نحسبوا كالA هذيك. Donc l'A ما قلنا c'est la pente, donc c'est delta EC sur delta t au carré. D'accord? وقلنا ناخذ 0 0 puisque c'est une fonction linéaire معناها البوان الاولانيه تاخذها 0 0. Le point الثاني ديجا هاكا حاط لك لي فالور 3,125 10 moins 2 جول بالنسبه للانرجي يقابلها 10 secondes carré. D'accord? Donc ça fait 3,125 وما تنساش 10 moins 2 هكا تقراها الفوق. كبر لك في الكورب لهنا. شفت الاو سي ب 10 moins 2 جول، donc تاخذها en considération. هاي نواصلوا. دونك لهنا عندي 3,125 10 moins 2 ما ننساهاش، واللوطه شنو قابلها 10. ما نستحقوش كالكولاتريس لهنا، جوست 10 تطلع الفوق تولي 10 moins 1 مع 10 moins 2 هذيك تولي 10 moins 3. دونك الA نتاعي سي 3,125 10 à la puissance moins 3. L'unité c'est joule seconde moins 2. ديما قلنا البونت l'unité نتاعها على لي جراندور اللي خدمت بهم انت، خدمت بانرجي جول، طون seconde carré يولي يطلع الفوق يولي seconde moins 2. Donc, هذه l'équation numérique نتاعنا نتاع الكورب EC égale 3,125 10 à la puissance moins 3 t au carré. هذه l'expérimentale. وانت مطلع déjà expression théorique اللي هي هذه I au carré sur 2C t au carré. D'accord? Donc EC d'autre part est égal à I au carré sur 2C fois t au carré. نعملوا identification. Donc l'UC اللي هنا تمثل l'UC t au carré c'est t au carré، ما لها الترم هذا الكل يمثل البونت نتاعنا. Donc par analogie كيما par identification. D'accord? Donc terme هذايا I au carré sur 2C هو يمثل البونت la valeur de A وطلع منها توا C. Donc ça fait 2A fois C est égal à I au carré. معناها C نتاعنا I au carré divisé par 2A plutôt. تعمل الكالكول. Donc I 0,025 milliampères 0,025 milliampères تولي 10 moins 3 وما تنساش تهزها au carré، تقسمها على 2A 2 fois 325 10 à la puissance moins 3. داكوردو؟ وتعمل الكالكول نتاعك وتلقى دونك الكاباسيتي. دونك لا فالور لهنا باش تلقاها طوندي كان تعمل الكالكول تلقاها ببري 1 ميكرو فاراد.
هذه تلقاها à peu près 1 microfarad. C'est 10 moins 6 farad. Donc C, si 10 à la puissance moins 6 farad, c'est 1 microfarad. Voilà. B, voilà donc, nous on continue. Calculer la durée maximale de la charge du condensateur. B, la durée maximale. Donc, le matloub متاعنا T max. D'accord? شنو هما les indications الاخرين اللي عطاهم لي؟ دونك عطاني انرجي لكن ما عطانيش او سي ماكس، ما نعرفش الانرجي ماكسيمال، حتى من الكورب ما نجمش نطلع عليه الانرجي ماكسيمال، لكن عطاني انديكاسيون مهمه اللي هي لا تونسيون دو سيرفيس U égale à 50 فولت اللي هي الU max la tension maximale. D'accord? Donc منها هي نجم نخرج T max. Donc troisièmement on a نعرفوا نحن اللي Q est égal à C fois UC est égal à I fois T. D'accord? Donc UC égale à quoi? I fois T sur C. وإلا T égale à quoi? حاشي بها N est égal à C fois UC divisé par I. D'accord? Donc juste لهنا pour trouver T max نبدل UC ب U max ولا U. Donc T max, la durée maximale, est égale à C fois U, la tension de service, divisé par I. Et c'est le قلنا 1 microfarad, donc ça fait 10 moins 6 farad. Ou le U, 50 volts, divisé par I, le I il a 0,025 milliampères. 0,025 milliampères, معناها 10 à la puissance moins 3. تعمل الكالكول نتاعك. Donc, si tu vas faire le calcul, et T max, باش تلقاها 2 secondes. 2 secondes. Voilà. فهمنا؟ Par conséquent, calculer l'énergie maximale emmagasinée par le condensateur. Bon, là, il y a plusieurs méthodes. D'accord? Tu peux utiliser la formule هذه puisque عندك le temps maximal, la durée maximale. وين الفورمول هاي؟ مادام عندي T max, الUC ولا UC max. لكن علاش نمشي لهذه انا؟ هاكا عندي الU max ديريكتومون ونعرف الفورمول ما بين الUC والU max. يعني ما بين الUC والUC. D'accord? L'énergie ou tension. Donc, اش عندي انا؟ انا خلينا نكتبها ديريكت اللي U C max هي 1 demi C fois U au carré. U max au carré. D'accord? Donc c'est 1 demi C هي 10 moins 6 والU هي قلنا 50 volts. 50 au carré. تعمل الكالكول. تلقى donc UC max. Donc si tu vas faire le calcul, tu vas trouver 1,25 10 moins 3 joule. فهمنا؟ Voilà. هذا هو l'exercice. Est-ce que vous avez des questions? تو بشوي بشوي الولاد تستانسوا راهو بالريتم وتستانسوا بالسيري وبالاسئله وبكل شيء. المهم انت ما تضيعش الريتم نتاعك، حاول ديما تخدم شويه. داكوردو؟ مازلنا في بدايه العام، تو بشوي بشوي تستانس. نمشيو دونك للإكزرسيس 3 هذايا. L'exercice 3. Bien. Donc, قال لي لهنا un générateur de courant d'intensité I égale à 33 microampères alimente un condensateur de capacité C placé en série avec un conducteur ohmique de résistance R. On branche la voie Y et la masse d'un oscilloscope à mémoire comme l'indique la figure numéro 1. Donc, on a fait circuit, on a fait générateur de courant, interrupteur, résisteur ou condensateur. On a le branchement de l'oscilloscope avec le condensateur. D'accord? هذه la borne négative de l'oscilloscope وهذه la borne positive de l'oscilloscope. D'accord? Quelle tension visualise-t-on à l'oscilloscope? Donc l'oscilloscope مع شكون مركب معناه. D'accord? Regardez, هذه البورن نيجاتيف مركبه هنا معناها في الارماتور بي. D'accord?
والبورن بوزيتيف الاي مركبه في الارماتور ا، ما احنا معناها اوترومون دي نحن قاعدين نشوفوا كوندنساتور. في tension borne du condensateur. صحيت. Donc on visualise la tension aux bornes du condensateur. نسميها مثلا UC. On مسميها UCZ. UC. Voilà. B. On ferme à t égale à 0 l'interrupteur. نسكروا l'interrupteur. Voilà. Le condensateur se charge, on récupère sur l'écran de l'oscilloscope de la figure 2. Voilà, هذه الكورب معناها اللي باش نشوفوها على l'oscilloscope. Déjà وريتها كي قرينا الكورب وريتها كيفاش elle augmente linéairement comme ça. D'accord. Interpréter le transfert des charges au niveau du condensateur. شفت علاش قلت لك شد البارتي نتاع l'explication نتاع الشارج والديشارج عاود سالنا لهنا. Donc interpréter le transfert des charges au niveau du condensateur. شو نقولوا لهنا؟ شو نقولوا initialement le condensateur est neutre. Le condensateur, il est neutre, d'accord? Lorsqu'on ferme le circuit, il y a circulation des électrons de l'une des deux armatures, فاهمين؟ اللي هي l'armature A على خاطر السونس du courant comme صوره لنا لهنا. D'accord? Alors, autrement dit, les électrons, ils vont circuler في السونس contraire. هذا تفهموا فيا مع الولاد؟ Donc, il y a circulation des électrons de l'une des deux armatures. Bon, خلصوا نحن مادام نعرفوا l'armature. De l'armature A, de l'armature A vers l'armature B à travers le fil. À travers le fil conducteur. نحب نقولوا راهو فما circulation des électrons من الA للB راهو من خلال الخيط نتاع السيركوي، مش من الA للB à travers l'isolant. خاطر فما isolant لهنا ما فماش circulation des électrons. معناها les électrons ils vont circuler في السنس هذايا à travers le fil. Mais إذا كان les électrons vont circuler dans ce sens, ils seront accumulés في l'armature B. Donc ces électrons se trouvent en excès dans l'armature B. D'accord? Voilà. B. نمشيو donc لل troisième question. On a trouvé une relation entre UC, C, I et T justifiée et justifier l'allure de la courbe de UC en fonction du temps. B. Allez, c'est très simple, c'est très simple. Donc, نمشيو نبداو بالQ. Q égale à quoi? I fois T. Ou le Q Z égale à quoi? C fois UC. Mais شنو هي الرelation ما بين ال UC و temps? UC égale à quoi? I sur C fois T. I sur C fois T. D'accord? Donc, cette équation, l'équation هذه شنو هي الفورم نتاعها؟ Cette équation est de la forme UC est égal à A fois T. صحيح ولا لا؟ Avec A هي ال I sur C. خاطرهم زوز constantes. Le I constante ou C constante. D'accord? Donc, le UC est égal à A fois T. C'est l'équation d'une droite linéaire. ونحن شفنا في l'oscilloscope
un segment de droite linéaire. D'accord? Ce qui justifie l'allure de la courbe UC en fonction du temps. D'accord? Voilà. B. نواصلوا. On continue. Déterminer la valeur de la capacité C du condensateur. Ouais. كالعادة نفس الديمارش. أنا عندي expression théorique وعندي expression نجم نخرجها من الكورب ونعمل identification بيناتهم. D'accord? Donc quatrièmement, petit a. Alors, donc déterminer l'équation l'équation de la courbe. Donc UC est égal à A fois T. On va calculer la pente. A est égal à delta UC sur delta T. كالعادة UB moins UA divisé par TB moins TA. Puisque c'est un segment de droite linéaire, نجم ناخذ ال UA و TA 0 0. ناخذ point آخر. شنو رايك ناخذ le point هي باش يمشي يعني يمشي بال1 je pense. 1 2 3 4 5 6. D'accord? واللوتا زاد يمشي بال1 je pense. 1 2 3 4 5 6 secondes. Bon, نختار مثلا le point هذه 3 قبلها 3. D'accord? Donc 3 volts قبلها 3 secondes. 3 3 3 sur 3 ça fait 1. D'accord? Donc UC est égal à 1 fois T. Elle est égale à T. Bon, احنا ما نحبوش نكتبوها est égal à T باش ما نقولوش راهي التونسيون ماهيش هو طون هكا 1 c'est la pente. D'accord? ب هذه l'équation numérique نقارنوها بالl'équation théorique اللي هي هذه الفوقانية. Donc l'UC زاد تساوي I sur C fois T. نعملوا identification. l'UC هي هذه. Le temps هو هذا. ما ال1 هذايا ما يمثل كان ال I sur C. نجم يكون كان I sur C. Donc par identification le I sur C est égal à A اللي هو البونت. معناها C égale à quoi? C est égal à I sur A. I sur A. Donc l'I c'est 33 microampères. C'est 33 10 à la puissance moins 6 divisé par 1. Le pente est 1. Donc la capacité باش تكون زادة 33 10 à la puissance moins 6 farad. متفاهمين الولاد؟ C'est clair? C'est bon pour tout le monde? أي مسيو. Voilà, c'est très simple. من بعد quel est احنا سي ديجا جاوبنا على الاا والبي نسميوه ديتيرميني لا فالور دو لا كاباسيتي سي دو كوندونساتور جاوبنا على الاا والبي مع بعضهم داكوغ دونك هذه ليكواسيون والبي يبدا من هنا كيستيون بي يبدا من باهي cinquièmement quelle est la charge maximale du condensateur à quelle date cette charge maximale est-elle atteinte باهي فهمنا الكيستيون قال لك اعطيني لا شارج ماكسيمال Q max est égal à quoi ما نجم نطلع الكيو ماكس الا من نلقى اليو ماكس اليو ماكس انا لا تونسيون دو سيرفيس اسكو عطانيش لهنا انديكاسيون على تونسيون دو سيرفيس ما عطانيش داكوغ لكن لهنا دابري لا كورب نلاحظوا اللي التونسيون ما عادش تزيد اكثر من 6 فولت معناها 6 فولت هذيك سي لا تونسيون ماكسيمال داكوغ دونك كيو ماكس ايغال سي فوا يو ماكس graphiquement, d'après le graphe, l'Umax هي 6 فولت شفت الكورب الحد نتاعها 6 فولت لهنا ما عادش تزيد الفوق ماكس نتاعها 6 فولت تولي بعدها كونستانت داكوغ مالا الكيو ماكس est égal السي اللي هي 33
10 à la puissance moins 6 multiplié par 6. إذا كنت تعمل الكالكول هنا قداش تلقى 33 fois 6 دونك 198 يعطيك الصحة 198 10 à la puissance moins 6 coulombes. Donc, c'est la charge maximale. D'accord? Mais, à quelle date cette charge maximale est-elle atteinte? حتى من الكورب نجم نخرجه. Donc, graphiquement, وقتاش نوصلوا للتنسيون maximale et par conséquent la charge maximale? في 6. شفتها ولا؟ صحيت في 6. Donc, graphiquement, T max égale à 6 secondes. Voilà. Ben, la question suivante. Déterminer la valeur de la force électromotrice du générateur si on alimente le condensateur par un générateur de tension pour le charger dans les mêmes conditions. Ben, السؤال هذا لازم ترجع فيه شوية للكور أول ما عملنا الكور نتاع الكوندنساتور. وقتها استخدمنا كالبيل هذيك كنت تتذكر. ربطنا بها الكوندنساتور. داكوغ. قداش لازمها تكون التونسيون au borne de cette pile, la force électromotrice de la pile هذيا قداش لازمنا نحطوا تونسيون كما قال هو déterminer la valeur de la force électromotrice du générateur si on alimente le condensateur par un générateur de tension كما قلت لك pile, exemple d'une pile pour le charger dans les mêmes conditions باش مثلا التونسيون au borne du condensateur إذا كان نحطوا فولتمتر لهنا يعطينا 6 فولت كما لهنا بالضبط la tension maximale. D'accord? معناها autrement dit لهنا d'après vous قداش لازمها تكون لا فورس الكتروموتريس 6 monsieur. صحيت تري بيان لازم دونك تكون 6 فولت يتشارجا كومبليتمون. فوالا مالا نعاودو نكتبو لهنا كما قال هو donc pour charger le condensateur avec un générateur de courant, plutôt de tension, il faut que sa force électromotrice E doit être égale à 6 volts. Voilà. فهمنا الأولاد؟ C'est clair? Oui, Est-ce que monsieur. صحيح. به فوالا نحن اون فا ساريتي لا باش نخلي لك اكزرسيس الاخراني هذيك ماذا بيا تحاول فيه وحدك وتبعث لي ان شاء الله نشوف الخدمه نتاعك سينو نبداو به هو المره الجايه تاكوردو Ben, monsieur, la correction, t'as obtenu un PDF. بيان سور اي مع الانجسترومون تلقى الكوريكسيون Ben, monsieur, يعطيك الصحة. داكوردو مان الحصه الجايه ان شاء الله لو ميركودي كيكا نهار الاربعاء الجاي كما تفهمنا مش نقراو الاربعاء والجمعه كيكا ما Oui. Oui, monsieur. Voilà donc pour cette séance. À la prochaine, Inch'Allah. Merci, monsieur. عايشك بسلامة.